Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida bwisunze amaraporo ajanye no kubahiriza amategeko agenga gushiraho no gutunganya amazu adandaza imiti n'amarori, amavuriro, amalaboratoire n'amashure y'ubuvuzi vy'abikorera utwabo, bwisunze kandi ivyigwa vyakozwe, haribonekeje ingorane nyinshi muri ibi bisata zotuma amagara y'abantu ashobora guhungabana. Haribonekeza ibitigiri vy'umurengera vy'amazu yo kuranguza no kudandarizamwo imiti n'amarori birengeye na kure ivy'igihugu gikeneye, amavuriro n'amalaboratoire vy'umurengera afise ubushobozi buke, amashure y'abaforoma n'abapima yabaye umurengera mu gihugu, kandi bikagaragara ko ubumenyi bw'abaramuriwe muri ayo mashure budakwiye kugira batange vy'ukuri ubuvuzi bubereye. Hari amavuriro menshi n'amafarumasi menshi yuguruwe adakurikije amategeko, hariho mbere n'ayandi yakorera ku mpapuro za magendo. Vyongeye, haribonekeza ko hariho abariko barikika mu kiza mu kugurisha amafarumasi afise izo mpapuro za magendu. Aba bantu nabo bariko baribwa. Mu ntumbero yo gukingira amagara y'abenegihugu, yo gutunganya no kugenzura neza ivyo bisata vyo kudandaza no kurangura imiti n'amarori, amavuriro, amalaboratoire n'amashure y'abaforoma, kugira ngo bitunganywe neza, bikurikiranwe neza, hatangwe ubuvuzi bubereye, ubuziranenge bw'imiti bukurikiranwe neza, ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida bufashe ingingo zikurikira: impusha zo kugurura amavuriro, amashure y'abigenga yigisha ubuvuzi, amazu yo kuranguza no kudandaza imiti zirahagaritswe kuva ubu. Amadosiye yakiriwe mu bushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida imbere y'uko iyi ngingo ifatwa azobandanya yigwa hisunzwe amategeko agenga ico gisata mu Burundi. Kuva iyi ngingo ifashwe, abayobozi b'intara z'ubuvuzi ntibarekuriwe gusubira kwakira amadosiye asaba kugurura amavuriro, amafarumasi, amalaboratoire canke amashure y'ubuvuzi. Uwemerewe gusaba uruhusha rwo gusubira gukorera ku mugaragaro ni nyene ivuriro, ishure, ifarumasi canke uwatumwe yibangikanije impapuro zemewe n'amategeko, ni ukuvuga acte notarié. Kugurisha amafarumasi, amashure yigisha kuvura canke amalaboratoire ntibirekuwe. Ku vyerekeye amazu yo kuranguza no kudandaza imiti n'amavuriro, bene yo batigeze basabe impusha zo gusubira gukorera ku mugaragaro hisunzwe amategeko mashasha, ico twita renouvellement, bimenyeshejwe ko barenze amategeko. Kubera ivyo, ayo mafarumasi n'ayo mavuriro arugawe kuva iyi ngingo ifashwe. Abayobozi bajejwe intara z'ubuvuzi n'abajejwe uburere bw'ubuvuzi bafadikanije n'abajejwe intwaro basabwe kubahiriza ishirwa mu ngiro z'iyi ngingo. Izi nizo tumaze gushobora gufata za magendo. Ni ukuvuga, murumva, iyo umuntu afise idandarizo ry'imiti ya magendo, muca mwumva ko n'imiti adandaza ari iya magendo. Ni ukuvuga rero, kugira ngo dukingire, ni igikorwa tubandanya. Ibi nibyo tumaze ni échantillon twazanye, ni ibintu ni byinshi cyane. Tumaze gutora. Ama établissement de santé bari ari frauduleux n'izindi ziri irrégulière, ni ukuvuga amafarumasi n'ama centre de santé n'ayandi mavuriro, 2539 bya fraude. Bibiri n'539, amafarumasi n'ama formation sanitaire ya fraude tumaze gufata. Muca mwumva yuko abo bantu barinda bagira farumasi na formation sanitaire vya fraude, n'ivyo badandaza biba ari vya fraude. Farumasi zose imaze gufata. Biravanze vyose. Amashure? Biravanze byose. Iby'amashure ntiturabiheza, nabyo nyine birahari, hari izo tumaze gufata. Kenshi iyo tubonye batanguye kuzigurisha, tuca tubikurikirana neza, tugaca dusanga zari za magendu, ugasanga bariyugururiye ishure canke bariyugururiye ibyo mubona. Oya, ntimwumbaze amadosiye y'ubutungane, kuko izo tumaze, amadosiye tumaze kurungikana, amadosiye atari make, hariho n'aba grossiste bafunzwe kubera ibyo by'imiti y'amagendo. Ariko hariho abo bavuze batarasaba guverinoma, abo mbega bari muri aba nyene canke kuri bafise ikindi kintu? Oya, ntibari muri aba, kuko amadosiye yabo ntayo dufise mu minwe. Bari ku mpapuro. Aya ngaha ntayo dufise. Aya ni amadosiye tuba twamaze gushirako intoke. Urumva, abatarasaba renouvellement nababitinye kubera kuko bimaze umwaka wose, nababitinye kudepoza amadosiye yabo kubera usanga atayo bafise, canke ugasanga bafise impapuro z'amagendo. Hariho izo mubona baguma bagurisha ibintu, ugasanga bariko bagurisha n'amafarumasi atagira impusha zo gukora. Ni ibintu Tugerageje kumera nk'abaraba nk'akarere muba mwarasanze bari barashikuje baramutse. Kuko ni naho ni mu gisagara ca Bujumbura, kuko ni naho hasanzwe hari amafarumasi n'ama formation sanitaire menshi. Ariko mu gihugu cose ubu busuma burahari, na hariya mu mitumba mubona hari utuntu tw'udufarumasi, hose turabikurikirana, naho nyine ubu busuma burahari. Ariko kugira bine bishika ngaho bonye, none mwebwe mukorana gute nabo mujejwe, genre abo muri supervision canke abajejwe umutekano? Ngo ntabo mushobora kuba bari muri ico gisata c'iwanyu usanga? Ibi inye haba habaye supervision. Urumva, hatabaye supervision ntabyo duheza ngo twoheza ngo tubimenye. Hama ibijanye n'imiti ya magendo navyo tubimenya ahanini kubera ubukerebutsi bw'igisata ABREMA, kubera ABREMA nibo bakurikirana contrôle de qualité des médicaments. Nabo baradufasha kumenya imiti ya magendo imaze gufatwa iri kurinjizwa mu gihugu. Kubera ko izi ngingo zishobora kugira ingaruka ku banyeshuri? Ngaruka mbi, nta ngaruka mbi. Duhagarika, sinzi ko mwabitegereye, gutanga impusha nshasha kugira ngo dushobore gukurikirana neza ibihari. Hanyuma amashuri mu bisanzwe, hariho amashuri amaze guhagarikwa kuko twasanga yari atari yakurikije amategeko, cyangwa ugasanga ubumenyi ntibukwiriye. Icyo nobamenyesha cyo ni uko uwo mwaka ugira uhere turiko turasubiramwo neza inyigisho kugira z'amashure y'ubuvuzi, kugira ngo tuzihe akanovera, tubifashijwemo n'ishirahamwe mpuzamakungu OMS n'abandi bahinga bari kuri ico gikorwa. Umwaka ugira urangire, ni ukuvuga kugira ngo tunagure akanovera k'ubuvuzi bivanye n'abo turamura bo gukora muri ivyo bisata. Ni igikorwa naco nyene kiriko kirakorwa parallèlement n'ibi bintu turiko turakurikirana byo kugira ngo tubanze dukure mu nzira ibidakurikije amategeko byose, kugira ngo tuze dukontorore neza ibihari. Amashure ahari tuzoyakomeze, kuko azoba ubwa mbere hoho akurikije amategeko. Turiko turanagura n'ico gisata co guforoma, co kwigisha abavuzi. Nivyo, ibuye riserutse ntibubuga bari mu ma formation sanitaire bariko barakora bashobora. Bariko baravura, ugasanga kumbure uwo muntu ariko aramuvura yaciye kuri aya mashuri mwavuze. Nibyo twavuze yuko turavye ubumenyi buke bw'abasohoka, kugira ngo dushobore gukora neza mu mashuri ahari, dukosore ibyo tubona bitameze neza. Aricyo gituma twogabanya umuvuduko, umurindi wo kugurura ibintu byose, kugurura amafarumasi, kugira ngo dushobore gukontorora, turabe n'abavyiyugururiye, hanyuma dushobore kwigisha abo bavuzi tubona bafise ubumenyi buke, tubana babyita kunagura, tubanagurire ubumenyi kugira ngo baje ku murongo. Ikibazo canje aho cari kiretse yari umwana Eh. uno munsi, hariho abaganga bimaze kubaga uwo Mariya, ivyo muramaze kugenzura, ariko hakorwa iki? Icya mbere cyo amashuri, ryerekeye amashuri ya kaminuza, icyo cyo cyatanguwe kera, ni ikintu kiriko kiraja mu ngiro. Turavye ingene mu karere turiko turitunganya mu by'ubuvuzi bw'amakaminuza, icyo cyo ntimugire ikibazo, ni ikintu tumaze ko imyaka itari mike, kuko dufashijwe no na EAC, kubera dukurikiza amategeko amwe muri formation ya faculté de médecine. Ni ukuvuga hariho ibintu byinshi turiko turakosora, kandi haraheruka n'inama mu kwezi kwa gatanu yo gukontorora aho igihugu cyose kiba kigeze mu gushyira mu ngiro ibyo baba baradusabye gukosora. Kuri ico ntimugire ikibazo cy'ama faculté de médecine. Hanyuma n'izi école paramédicale naho nyene mwumvise yuko hariho umugwi umaze umwaka uriko uradufasha kugira ngo dusubizemo akanovera mu nyigisho z'ubuvuzi.